O królewnie z brodą. W dawnych czasach żyła sobie królewna, która nikomu nic nie użyczyła i nikogo nie ugościła. Była kapryśna, opryskliwa i niegrzeczna w rozmowach. Razu pewnego do zamku w nocy zakołatano w bramy. Kto tam? Otwórzcie starej babinie i dajcie się jej schronić przed nadciągającą burzą. Mamy rozkaz od swej pani, by nikogusieńko do zamku nie wpuszczać, zwłaszcza o nocnej porze. Gdybyśmy rozkaz ten złamali, straceni zostalibyśmy niechybnie. Dobrze, ja i tak wejdę do zamku, a wy zaklęci bądźcie w sowej nietoperze. Stuknę czarodziejską laseczką o ziemię i już ciężkie wrota otwierajcie się przede mną. Co ty tu robisz? Ty wuczy kiju! Zaraz moja straż zrobi z tobą porządek. Kto wpuścił do zamku tę staruchę, zaraz zostanie stracony. Twoi słudzy, pani, zostali już poskromieni, a ja do ciebie mam prośbę. Wskaż mi mały kącik do spania, gdzie mogłabym przeczekać burzę. Służba! Rozkazuję ją wam wypędzić! Bądźcie przeklęte za swą niegodziwość i przecież gnijcie się w psy! A ty, zła królewno, pamiętaj, że od dnia dzisiejszego przestaniesz być królową! Za twe złe uczynki urośnie ci broda do samej ziemi! Będziesz w tym zamku sama! Będziesz w nim pokutować po nocach tak długo, aż cię ktoś nie wyswobodzi, a to prędko nie nastąpi. Rzuciwszy czar na królewnę, wyszła z zamku zadowolona, że odpłaciła za gościnę złym ludziom. Od tego dnia państwo zostało bez władcy, a w zamku, gdzie mieszkała zła królewna, straszyło okropnie. Ludzie, widząc, że nie ma kto rządzić, zwołali wielki wiec i obrali sobie króla, który był dobry, a w bojach mężny. Tymczasem w zamku opryskliwej królewny nocami działy się dziwne rzeczy. Sowy pochukiwały, psy wyły, a olbrzymie nietoperze latały wokół zamczyska. W samym zaś budynku strasznie złe przeszkadzało. Drzwi i okna całkiem same z trzaskiem się otwierały i zamykały. Coś huczało i łomotało, a stropy się zawalały. W jednej z komnat wstrętna królewna z długą brodą grywała sama w karty. Gdzie się ruszyła, wionęło od niej stęchlizną i trupim smrodem, a wiatr, który towarzyszył jej w przechadzkach po zamku, szarpał jej zbutwiałym odzieniem. Tak płynęły lata i wieki w pokucie za niecne królewne uczynki. A wybawcy, jak nie było, tak nie było. W końcu nowy król ogłosił orędzie. Moi poddani, dam dużo pieniędzy i szczodrze nagrodzę człowieka, który wygoni stracha z zamku. Królu, królu, ja złe przepędzę. Zgadzam się, choć wątpię, że ci się uda. Tylu już śmiałków próbowało i żadnemu się nie powiodło. Królu, jeszcze dziś wieczorem złe przepędzę, a tymczasem pójdę pokręcić się wśród ludzi, by zasięgnąć języka. Ludzie! Ludzie! Wiecie, co na zamku się dzieje? Widziałam królewnę z brodą, jak sama ze sobą grywała w karty. Ja hordę psów widziałam na ganku wyjących. A ja słyszałam sowy, co z tym pochukiwaniem mogły nawet nieboszczyka wystraszyć. A ja widziałam ogromnego nietoperza. No to już wiem wszystko. Jeszcze muszę tylko zabrać ze sobą karty do gry, wodę święconą, a i kredę święconą. No to do strasznego zamczyska.
jestem już sama. Zagardy chyba o wszystko. Straszne zamczysko, straszne zamczysko. Czy skończysz wreszcie zagrają wszystko? Kredą święconą koło zakreślę i siądę w nim bezpieczny na krześle. Wodą święconą wiedźmę poleję. W zamku miejsca długo nie zagrzeję. Niech się wyjdzie. Noszą cię sowy, mój miły chory. Lących psów wnet przepędzę i ogram w karty tę starą. Jedzenie stygnie, graj ze mną prędzej. Straszne zamczysko już mi nie straszne. Królewna przegra w karty, to jasne. Straszne zamczysko już mi nie straszne. Królewna przegra ze mną, to jasne. Co to za straszliwy rumor? A, istne piekło! Wszędzie pełno kurzu, tynk odlatuje ze ściany, a podłoga wygina się. Ten potworny wicher otwiera z hukiem okna i drzwi. Co to? Naraz za stołem naprzeciw wędrowca ukazała się ohydna królewna. Szaty na niej porwane wisiały w strzępach. Broda wlokła się po ziemi. Zjawa miała zapadnięte oczy i wychudzoną twarz. Istny szkielet. Ledwo go ujrzała, natychmiast zakrzyknęła. Chodź! Zagramy w karty! Dobrze, ale pod warunkiem, że jak cię ogram, to się stąd wyniesiesz i więcej straszyć nie będziesz. Zgoda, ale jeśli ja ciebie ogram, to cię zjem! Bum, bardzo głodna, a nie jadłam od wielu lat. Dobrze, więc grajmy. Zaczęli grę na śmierć i życie. Grali uparcie. Królewnie nie wiodło się i przegrywała partię za partią. Zachłannie wyciągała przy tym kościste ręce po swą niedoszłą ofiarę. Zaraz cię pożrę, a przynajmniej odgryzę ci nos albo rękę. Ale kreda i woda święcona okropnie ją parzyły, więc i to jej się nie udało. Tak grali dalej, ciągle i ciągle, aż w końcu królewna postawiła ostatnią stawkę i ją także przegrała. Ryknęła wtedy nieludzkim głosem, wyciągając ramiona w stronę przeciwnika. Co to? Nieprawdopodobne. Jakiś czar prysł, a zamiast szkarady z brodą widzę piękną królewnę. Czas pokuty minął. Was też już mogę odczarować. Dzięki twojej odwadze wyzwoliłeś królewnę. Teraz możesz się z nią ożenić. Czy zechcesz mnie poślubić? O tak! Królewna była zaskoczona, lecz natychmiast skinęła głową. Wkrótce też wielkie weselisko wyprawiono. Wędrowiec otrzymał swą nagrodę i część kraju od króla. Do dziś tam rządzą. Thank you.